Kalye Kulinaria na ibida iti Ablanday celebration. Jak amot raman na. No na-upgad ka na awamot sample na. Ito man namin. Detalye ka natin ang nakamat na report ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM. Impanakel ti Culinary Generals of the Philippines nga dadauluan ni Punong General when Executive Chef Christopher Caringian iti naubranda iti Malim Kalman apan ang ipakita iti may nga obra maestra amakan amanaganan ti pansit lang paborito a pansit Dr. Jose Rizal nga imparaman na iti kataktakonay na iti biag ani Josephine Bracken babaen iti Kalye Kulinaria iti Iliti San Nicolas. Basar iti palawag iti lakambin iti Culinary Generals ani Mistrik sa Ablan ket babaen iti Kalye Kulinaria ket maipakita pa iti nagduduma a produkto a makmakan ken souvenirs iti nagduduma nga ili iti Ilocos Norte babaen iti pop-ups. Culminating activity po ng 119 Ablan Day celebrations kung saan po ang aming punong general na si General Christopher Caringian ay magkakaroon ng cooking demo. Papakita po niya ang paboritong pagkain ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang pansit lang. Isa po sa layunin ng Culinary Generals of the Philippines ay mag-globally recognize po ang Filipino dish at ma-innovate po ang different heritage dishes dito po sa Philippines po. So ngayon po, pinangungunahan natin ang pag-promote ng culinary dishes po dito sa Ilocos Norte po. Ditoy ati kang runaan a bisita iti Kalye Kulinaria ket ni Mayor Edmar Vincent Bingbong Bunuan ken dagiti estudyante ken mga sursuro iti nasao nga ili imbata di Miss Ablan anapili da iti Balay San Nicolas sa apagisayangkatan iti aktibidad gapot tagagemda a mapagbalin ati ili ket isu iti food capital iti Ilocos Norte. Ito po ang unang pagkakataon na magkakaroon ng Kalye Kulinaria sa Hilagang Luzon. So napili po ang munisipalidad ng San Nicolas dahil po nais po naming gawin na ang San Nicolas ang maging food capital at gastronomic capital po ng Ilocos Norte. Mangnamnama ti grupo a Culinary Generals of the Philippines ang maipakita da iti sangalubungan iti produkto ni Ilocano. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.